Yes. Blow na, blow na, blow na. Blow mo na yung candle mo. Blow mo na. Blow na, be. Blow mo na. Dali, blow na, blow na. 1, 2, 3. Dali. Wish ka na, Jeda. Wish namin sa'yo, nak. Maging mabuti kang bata, may takot sa Diyos. Siyempre, pati kita rin sa akin, nanay, ha? Blow na lang nila. 1, 2, 3.